kurang Dengarkan misal selaku ibarat sebuah cermin hendaklah lihat. Sebuah cermin hendaklah pegang, dalam cermin ada bayang-bayang. Oleh misalnya Sarang cermin ia aja kalau ditimbang. ia ayan kerja misalnya Ayan sabita ia cermin licin. Bayang-bayang adonan di dalam lada cermin. Ia wujud amat ia namanya yakin. Adapun orang nambah cermin, oh si wujud muat oh namanya kadi. Itulah misal kagam pinasaka ulang ke guru tambahlah surah. Allahu Rabbi batuan kita Nabi Muhammad pengulur kita ai sahabat tuan saudara wassalamualaikum katulan sahabat. Aja kalau kita mengaji hakikat nyawa jo tubuh alanya to sakabe. Jangan disangka dua alaman kau disangka dua alanya to sase. Ai orang mendengar samonyo ingi orang ulama banyak nang kiram janganlah kita bacando bodoh mombang jo kalapu manonan tuan jo bapu manona mudu kau tak do anak bapu tiado azan jo sifat namo kajinya. Ay Allah jo Muhammad di mana kau inyo di mana bana tampeknya tonyo. Oi kau tidak terang di
hati kita jalan sama kau tambarimbo. Tak mungkin biawak kamalawan buayo, tak mungkin babi kabar anak rusuh, tak mungkin tumbuh tanduk di kudo. Ada puraso jona marasoi, ada puraso jona marasoi. Ba apa bana cincin di jari, ba apa pulo lilin jo api, bagara cincin karano de jari, bagara tubuh de simpan mani. Oh nama no bana sifat mani, iyo wujud ama sifat yang kawi. Oh tentu kalau ikan kita nanangi, tentu ke jalan ke kita lalui. Aku bala kuli liek laisi supaya nak dapat bijo nang kawi. Allah lah duduk di hadapan kursi di kepala jantung Muhammad berdiri, di pangkal jantung sabuku darah mati. Di situ pulau Abu Jaya berdiri, baparangnya Muhammad tak menaruh api. Kok kalah Muhammad di paparangan ini, negari Makkah lah dimakan api. Kok menang Muhammad, anggota lah suci, suci anggota. Sama sekali masuk sarugo kampung Aramio ini. Itulah laknya. Lalu umat Nabi ya tentukan jalanan. Kita nak lalui Allah inilah iyan ilalah Muhammad Rasul Qulula ya la ini Tuhan Tuhan Rabbi bali ya Rasul kulibat ya Allah berdiri dengan sendiri, dirinya tiamu bina bersih, dia itu sih ibadnya barakat supaya dari junjungan kita dirahmat dia dari Tuhan ya angaso kami yang menyambung jua orito iyo pito adingko ba asamo curito surya minang oi sabanda acako kami sambo oleh karena dosa abamnya bahasa baba ado baga parano dala dikandakala kami ba ado yo deka aguru nyotu denan o itu katonyo o ilala la ilaha illa Allah ya Maulay Nabi Muhammad la Rasulullah illa kami sambuang nan di mana putu inyo ya mo
Kami cari dan di mana hilang enyo nyamo oleh hilang la dengan tantu nan di mana rimonyo hilang la ala ala di mana kuburnya adalah anjing tantu di mana muaronya tantu ala di mana lubunya kira nande baitu denalai salah buah contoh misalan nande kita malam nangko denalai di malam kini dekan sudah adalah nyato kok juru iyo salawatnya lah juaro saja oh denala suri amina oh demang jadi lah tuan rumah oh lah si panah le Arjuna de bilang la de kado oh de sikile la de barapi sebagai nana pendampingnya oh de pakanda kanda kanju de kapadola diri ambo oh de tarimo suka dari dunsana saudara inna pernah nan dijubo denalai bala jandowi ko de bakai ay lakay ju kasana la patahanan jodu iyolena la kami barikanda anantibo dang la pengajian la kadian la katua karena la pengajian penting di kita penting sekali di bidang agama Islam agama kita suruh taga ada di dalamnya utang di kita mengamalkan saja ode owai saudara lai kali bejokan duang karunya taruh di sabun nak dapat pidoman lai pandangan santuang di angin bati di ombak bahasa buang keputusan paham supaya nak jazam jangan kaji surat keleleran dikaja tak dapat ditandung laba ciciran oh dia roh di hujan di ati awan air di cawan kita curahkan aro di burung tarabang di hutan lai punai di tangan kita lapekan itulah misa rupa la pengajian kajian banyak tak ada keputusan karena begitulah pikir olehmu sebuah hadis surah na tentu iyo man arabala dengan nafsahu dengan rabbahu siapa mengenalai akan dirinya seolah mengenalai akan Tuhannya ode pahamnya di sebab itulah lelo karena itu janganlah lupa tuntuilah kaji lai diri naknya to
Sabananyo diri na tantunan ninyo La ilaha illallah Kalau dibaca Kulimanyo ambil Janganlah lupa Kulimanyo lah Kalau dikata Ayan kharaji menjadi singajo Tubuhan kasalai kulit dagingnya Baure batulang barabu balimpo Bahati bajantuang dipandang barupo Pado hakikat mai sama to Lima ilaha jangan lalinga Iaitu nyotubuh yang sabita Iaitu rohani nyawanan jila Tidak bakuli pada yang badara Tidak lai baure batulau sabuah Tetapi dipandang Jumato ini Tetapi didengar jo talingo ini Malaikat suci sungguh terjali Bernama Muhammad zahir batini Ayayan sabita mengkokan tentu Dia dicari dengan alemmu Jumato hati diaju-aju Tulimaknya illa pinta kaguru Iyo ujung namo di kaku Sabananya diri iyo lah itu Kulima illa pinta ka guru Iyo ujung namo di kaku Sabananyo diri iyo lah itu Pada hakikat diri yang jelas Dipanggang tak angur Dirandam tak basah Jauhan daripadanya pasal berubah Malaikannya tetap di gudam tak pecah Bukan inyo zat sifat pun bukan Bukannya minum bukannya makan Kalau ajo jago dikato jangan Supaya naknya to lain nasi ujo Kepada guru kaji ulangan Dikaji banasa dalam-dalam Kasano pulangnya api kepada Kasano pulangnya segala alam Kulima Allahu andalah ingin Yaitu bernamu si wujudmu wujudmu telah arti cahaya di mempaham sama to iyon nang ko kurang ingin Dan misal selaku ibarat sebuah jaramin hendaklah lihat Sebuah jaramin andaklah pegang Dalam jaramin aduh bayang-bayang oleh misalnya Sarang jaramin ia jo kalau ditimbang Iyo ayan karjia misalnya Ayan sabita iyo jaramin alicin Mayang-mayang adonan di dalam lada jaramin Iyo wujud amat iyo namanya yakin Adapun orang nambah jaramin Oh si wujud muat oh namanya kadi Itulah misal kadang pinasaka ulang ka guru tambahlah surah Nanya to nyawa Iyo dengan loi kulima Yaitu kulima La ilaha illallah Keputusan paham nanjo kal
lawan nalai masa alam mata sonto so palangka naranca ang batiyo iparao o nambatula ang alago tay iyon ay inalaumba bilang kasalangka janjang takana di ambua sahambua pintu taboka Pangantila suko nandatang lagala o nyawa malayang sarugo tabuka o de batamunan jo Tuhan nanjo lazat ladana banyak Lada sarugo dalai kampung lada yang enak dari soal pengajian desaki Allah kami boga dulu lah dari kami badu oh sebagai lah desambuangan ni online nala putih jago lada bana la sambung lada dimu ko basamo oh dalai Allah disambung Allah di mano putuhnya Allah la kami bilai la di mano la desentenyo ay kurang la batu ko ala di mano kurangnya iyo de ang tugarin de bakanda la kanda ayo oh bakanda kan bana la kana kami badu iyo na de ka guru itu bana la de ka tonyo hari mora la kasila banya iyo na la kana la mo suko iyo Allah kami bari o sapata jodoh pasanang nyo at ilay nandudu di mo ko yo danan la kami bulay la di mo ko basamo iyo na diara pulo yo ira mala de nan sero o iraman la mo la kana iko na mo nyo simis la de ramolay iyo punyo la de karayo lagali sanang iyo judul la iramanyo Pandai pulo oh danala pandai pulo nande sarupo de inyo de mila de hiburan iyo indah la apo atau pala isi kanda langku garin la kadimu ko oh de karano la angku garin sabana banyak la dia kanyo nyo gala jo la kami bari adimu ko basamo sudah lenyap lala mota tadang nan suaro nangko baru kali ini ala pulo masonyo di iyo pariyangan kana iko namoyo di siko mana delai iyo kampung nyo ila de sana la patayo do anala di bari lakanda nanti bode baru buang johari batambah laru ju malah sekarang nangko ala batambah laru batambah sero karano lampu indah idu pulo amola de salahnya delana iyo kini ko silawat la tatap lanjur jo diara pulo nanjo irama sero irama bagura de ikona monyo iyo nala kami bari la de mo ko basamo supaya sanang ay di dalam dado supaya nak saju ala dalam kiro maalum kito la de sari basu ajaran de batamu la de sama kanan ko ko dia rantang namu panjang namu hanyo bajillo jillo dia pun kala saga dangal pondo arundo diam biasa do kapa guno mari la dikandakan la dikarikan la kito kami sama to kajo rito tolong ala sambuang de tolan su daro jo buah nanaranca la jo lagu nana siro atau la
ko lagu nan model gini ko Jangan tolak babaso baso orang ada babaso nan de la papa ngaruinyo kala de badu tong du to orang la de bandu to de pontong lingi danyo Jangan tolak balupo lupo orang ada balupo ade ado sang babenyo kota di tolan la bagara pulo dan tula de nyo kami la kambagara la pulo gara la gara itu la panjago kanan mato Aluri jalan kamu saji sa simpang jalan kabalay Saja kalua Honda karidi sekolah banyak yun ang tagadaya wala Rasulullah Tumuhnya lihat Ha? Ya. Alah. Oi. Ya. Waduh. Alah. Waduh, api lah. Ha? Api. Alah. Deh. Taklah biarkan mak mengenali. Deh.